Grandma, my friends want to know why you have anger problems. I don't have anger problems. I'll go fuck yourself, you fucking assholes. Hey guys, this is my sister. She's gay. Hi. That's homophobic. Okay, hear me out. Here, it's just a thought. Maybe we do more than just fuck. You know, like, yeah, I know. Sorry, too much. Entonces cada quien propone una película para el maratón de hoy. Empiezo yo y adivinen qué, Harry Potter, todas las... Bueno, si quieren solo vemos una. Y pues di que volvió con él porque él le pidió perdón y no lo iba a volver a hacer. Ya sé, es que ella está como loca, no me hace caso, ¿no? Grandma, my friends want to know why you have anger problems. I don't have anger problems. I'll go fuck yourself, you fucking assholes. Hey, good morning. You stupid bitch, go do some work. Amigas, siempre sí voy a la fiesta, pero voy a llevar a mi mujer. ¿Por qué no quieren que vaya? No sé. ¿Esto? No es chocolate, mira. Es una paleta de sombras. Pero, ¿os puedo maquillar, chicos? Oigan, sí voy a ir, pero voy a llevar a mi roomie. Hola. Es la señora. Ay, no me quieren. Banda, ahí empiecen sin mí la fiesta, no voy a alcanzar a llegar, mi vieja no me dejó salir. Es que ya la conocen como es de tóxica, no me dejó salir. Ahí... Não nada. É fora, vai comprar. O quê? Caríssimo. Hasn't even been that long. It's only been a year, and he doesn't post me because he wants to keep his private life private. And he's been very stressed learning about cryptocurrency, which you wouldn't understand. Yeah, no, I'm not gonna shave my beard. Oh, come on! At least give me the 10 million. 10 million, okay? Hey, I got the rug that you've been asking for, so if you guys could move. I don't need the added fucking. Okay guys, super exciting news. I just got another Squishmallow. Everyone just thinks it's like a cutesy little anime with no depth because you hug them and they turn into animals. But no, it's so much more than that. Okay guys, my mom said I can go, but on one condition. I have to be home by 11. I know. Don't make me feel worse about it. Stop. I told him, no, we're done. I'm not gonna let you treat me like this. And then he asked to get back together. So I started a new anime and no, this is a good one. It's basically about... Guys, check out these wax melts that I made. They smell really good, but they're not edible. They still smell really good though. Entonces, para poder ver cambios notorios con tu ortodoncia debes tener constancia y disciplina. Yo sé que cuesta, pero vale la pena. Y pues me dijo que iba a cambiar y pues regresé con él. Ay, chinga en su madre, pues ¿qué? ¿Soy yo? La menos productiva de todas se van a quedar a trabajar el fin de semana. ¿Cuál la? Pónganse a jalar. Y ven que les dije que no iba a volver con él, pero güey me pidió disculpas y dijo que no lo iba a volver a hacer. Hasta me trajo rosas, no te enojes. No, pues no pan, no pasta, no arroz, el café sin azúcar. Plain, bueno, pues métale en la caña con tonto. Y entonces ya ven que les dije que ya no le iba a escribir, pero me escribió y entonces le contesté. No, pero le contesté de mala gana, o sea, le contesté horrible. Le dije, ya no me escribas. Chingados, no mami, quiero ir a la reunión. Me desmaquillo rapidito. De veras, ahí voy. O me voy así, me esperan. ¿Por qué se va? Hola, soy Manuelito. ¿Qué tal? Y yo soy la voz que está... No, espera, que no me quiero ser famoso, joder.